odcinek Przeglądu Prasy, Tomasz Goławski, zapraszam serdecznie. Na pierwszy ogień idzie Wspólnota Łukowska, strona numer 3 i artykuł pod tytułem Burmistrz, Targowica zostaje na Prusa. O czym jest ten artykuł? Mianowicie o tym, że burmistrz Łukowa, pan Dariusz Szustek, rozwiewa wszelkie wątpliwości, jakoby Targowica miała zostać przeniesiona w inne miejsce przy okazji budowy tego łącznika między ulicą Cieszkowizna a ulicą Prusa. Skąd wzięły się takie poglądy, takie pogłoski? Mianowicie stąd, wzięły się wówczas, kiedy miasto podniosło ceny dla wynajmujących kupców. Jednak Dariusz Szustek, powtórzę to po raz kolejny, mówi, że Targowica zostanie na swoim miejscu, a żadne przenosiny nie są planowane, bo nie da się zrobić nic po cichu, czyli nic o nas bez nas. I w zasadzie teraz można by zakończyć ten materiał, ten artykuł, ale jeszcze wpadło mi w oko ostatnie zdanie. Zdaniem Dariusza Szustka jadący handlować na rynek przyczyniają się do szybszego zużycia asfaltu i między innymi powinni więcej płacić za miejsce na rynku. Czyżby stąd te podwyżki, panie burmistrzu? Kolejna sprawa, która mnie zainteresowała w tym tygodniu, to notatka prasowa na stronie jednej z telewizji łukowskich. A co? Mianowicie na tej stronie możemy sobie poczytać, że nasze okolice, może nie takie nasze bezpośrednie, bliskie okolice, ale na teren północnej Lubelszczyzny i wschodnio-południowego Podlasia przyjeżdża na dniach pan prezydent Bronisław Komorowski. Pan prezydent będzie w Wisznicach, będzie w Kąkolewnicy, jeśli mnie pamięć nie myli, będzie w Siedlcach, będzie w Mińsku Mazowieckim. No to ja się pytam, dlaczego pana prezydenta nie będzie w Łukowie? Mamy posła, prawda, z tej samej opcji politycznej, który być może mógłby nam ogarnąć taką wizytę. No nie ma prezydenta, prezydent gdzieś indziej sobie jeździ. Miejmy nadzieję, że za kilka lat, czy jeszcze w tej kadencji, tak, przyjedzie do nas pan Bronisław Komorowski, prezydent RP, do Łukowa. W naszych lokalnych gazetach dużo można sobie poczytać ostatnio o wynikach konkursów na stanowiska dyrektorów do szkół podstawowych i stąd tutaj moje ręce powędrowały do Tygodnika Siedleckiego, do strony drugiej, gdzie możemy sobie przeczytać taki artykuł ze znakiem zapytania, kto zostanie dyrektorem. Powiem od razu, że chodzi o Sarnów w gminie Stanin. I tutaj mieszkańcy, prawda, rodzice w zasadzie uczniów uczęszczających do szkoły podstawowej w Sarnowie obawiają się, że w gminie zależy na wyborze jednego konkretnego kandydata, czyli obawiają się, że polityka może wchodzić tutaj, może mieszać się polityka z edukacją. Między innymi w innych gazetach można również było poczytać o tym, że odwołany został na przykład dyrektor zespołu szkół w Gołąbkach i to tam jeszcze w innych chyba miejscowościach. No i tutaj właśnie rodzice obawiają się, że ta osoba, za którą oni są, może nie zostać dyrektorem. Tygodnik Siedlecki, strona druga. Kolejny artykuł, który zainteresował mnie w tym tygodniu, to artykuł ze strony 4 Wspólnoty Łukowskiej. Zarobiły w Baczkowie i Radoryżu Smolanym. O czym jest ten artykuł? Mianowicie o tym, że mamy tutaj 15 osób, 15 zdjęć, jeszcze raz pokażę, a co? Dyrektorów placówek oświatowych zarządzanych przez powiat i miasto Łuków. Czyli tutaj Łuków, troszeczkę z Adamowa widzę. Jest grono dyrektorów i możemy sobie poczytać, jaki majątek mają te osoby. No już ja tak sobie troszeczkę przed programem policzyłem i wyszło mi, że te 15 osób zajmujących stanowiska dyrektorskie posiada majątek szacowany na ponad 7 milionów złotych. Mało, dużo? Zapraszam do lektury. Wspólnota Łukowska, strona numer 4. Tygodnik Siedlecki, strona 16, dodatek powiatowy, donosów cała masa. Łukowska prokuratura zajmuje się stoczkowskim samorządem. Jak pisze pani redaktor Justyna Pycka, pyta się pani redaktor, czy podczas remontu biurowca należącego do Urzędu Miasta i Urzędu Gminy w Stoczku Łukowskim doszło do nieprawidłowości, czy w stoczkowskim magistracie miały miejsce nadużycia i czy jeden z pracowników burmistrza wykorzystywał do celów prywatnych samochód służbowy. O, to znane jest, to w Łukowie coś takiego było. A drugi wyłudził odszkodowanie od ZUS. Na odpowiedzi na te wszystkie pytania szuka prokuratura rejonowa w Łukowie, czyli będzie postępowanie. Ale jak tu pani prokurator mówi, że jeszcze nikomu nie postawiono, może to złe słowo, nikomu nie postawiono zarzutów, a postępowanie prowadzone jest w sprawie, a nie przeciwko.
Tygodnik Siedlecki, strona 16. Kolejny artykuł ze wspólnoty to fajny artykuł, ciekawy artykuł, interesujący, intrygujący i tak dalej. Artykuł pod nazwą "Dostali tajemniczą Biblię do skrzynek". O czym traktuje ten artykuł? Mianowicie o tym, że pod koniec maja mieszkańcy bloków na osiedlu Chącińskiego znaleźli w skrzynkach pocztowych kieszonkowy, uwaga, Nowy Testament. I ludzie, którzy dostali ten Nowy Testament, dostali czasami także taką karteczkę z wersetami o grzechu i pokucie. No i tutaj mówi jedna pani: nic z tego nie rozumiem, czy to do mnie ktoś się osobiście zwraca, wie, że jestem grzesznicą? O, to bardzo ciekawe zdanie. I tutaj gazeta przeprowadziła takie swoje śledztwo dziennikarskie i wykazała, że Biblia ta jest wydawana przez Międzynarodowy Związek, żebym się nie pomylił, Gedeonitów. I to ci Gedeonici wrzucają te Biblie do naszych skrzynek pocztowych. Dlaczego? Ano dlatego, że ich celem jest rozpowszechnianie Pisma Świętego. Od taki nowy sposób ewangelizacji w Łukowie. Strona numer 5, wspólnota. I króciutka informacja na koniec tego odcinka przeglądu prasy. Koncert zespołu Weekend się odbędzie w weekend, jak pisze tutaj pan Piotr Giczela na stronie 17 Tygodnika Siedleckiego i chyba gdzieś jeszcze wcześniej napisał, ale nie chce mi się kartkować. Tak, weekend w weekend w Adamowie 23 czerwca na stadionie Ludowego Klubu Sportowego Sokół. Początek godzina 17. A jak ktoś chce, to niech jedzie, a jak nie chce, to niech obejrzy nas za tydzień i teraz niech obejrzy jeszcze napisy końcowe. Do zobaczenia.